Le cri déchira la nuit madrilène comme un éclat de verre brisé. Tu ne me reverras plus jamais, Mélina. Pas après ce que tu as fait. Les mots de Léna, hurlés depuis le bord de la scène improvisée du festival d'automne, firent taire la foule en un instant, le violon encore vibrant dans l'air chargé d'humidité automnale. Et pourtant, au milieu de ce chaos, les yeux de Mélina, ses yeux d'acier forgés dans les conseils d'administration parisiens, s'accrochèrent aux siens avec une intensité qui transforma la fureur en un feu dévorant. Madrid, fin octobre, sous un ciel bas et orageux qui menaçait de fondre en larmes sur la Plaza Mayor transformée en labyrinthe de tentes colorées et de sculptures éphémères. Le festival d'automne, ce joyau andalou teinté d'influences catalanes et basques, pulsait au rythme des guitares flamencas et des murmures poétiques. Léna, 28 ans, artiste de rue aux doigts agiles sur les cordes d'un violon hérité de sa grand-mère basque, avait fui Bilbao pour cette ville de passions contradictoires. Ses cheveux châtains cascadaient en boucles rebelles sur ses épaules, et ses yeux verts, héritage d'une lignée de pêcheurs cantabriques, portaient le poids d'un passé qu'elle tentait d'effacer à chaque note. Ce soir-là, elle jouait pour survivre financièrement, émotionnellement. Son répertoire, un mélange de mélodies sévillanes et de complaintes françaises apprises lors d'un été volé à Paris, captivait les passants emmitouflés dans leurs écharpes de laine. Mais la vie, comme un scénario de Truffaut revisité par Almodovar, adore les rebondissements cruels. Au milieu de sa prestation, un homme surgit de la foule, un ex-amant, peut-être, ou un fantôme du passé de Léna, un producteur madrilène aux promesses empoisonnées. Il l'attrapa par le bras, son haleine chargée de vin de Rioja, et murmura des menaces voilées sur sa carrière naissante. « Tu crois que tu peux me quitter comme ça, petite basque ? Tes cordes ne te sauveront pas éternellement. » La foule, d'abord muette, commença à s'agiter, mais ce fut une autre silhouette qui fendit l'air comme une lame. Mélina Duval, 35 ans, businesswoman parisienne aux commandes d'un empire de mode éco-responsable, n'était pas venue à Madrid pour jouer les héroïnes. Invitée par un partenaire espagnol pour nouer des alliances lors du festival où l'art et le commerce se frôlaient dans une danse sensuelle, elle arpentait les allées en tailleur pantalon noir taillé sur mesure, ses cheveux courts et noirs soulignant un visage aux angles durs, sculpté par des nuits blanches à négocier des contrats. Originaire de Provence, mais forgée dans le béton de la capitale française, Mélina exsudait cette alpha attitude qui faisait plier les égos les plus solides. Ses yeux, d'un bleu glacier, cachaient une vulnérabilité qu'elle n'avouait qu'au miroir. Ce soir-là, un verre de Tempranillo à la main, elle observait la scène quand le drame se noua. Sans un mot, Mélina posa son verre sur une table bancale et s'avança. D'un geste précis, presque chorégraphié, elle interposa son corps entre Léna et l'intrus. « Laissez-la tranquille, ou je m'assure que votre nom devienne synonyme de scandale dans tous les cercles que vous chérissez. » Sa voix, basse et veloutée comme un merlot vieilli, portait l'autorité d'une femme qui avait conquis des salles de réunion hostiles. L'homme recula, bafouillant, et disparut dans la nuit, avalé par les ombres des arches mauresques. Léna, le cœur battant, rangea son violon d'une main tremblante. « Qui êtes-vous » murmura-t-elle, sa voix un filet de soie déchirée. Mélina se tourna, un sourire en coin effleurant ses lèvres pleines. « Quelqu'un qui déteste les bullies. Et vous, mademoiselle l'artiste, vous venez de transformer mon soir en opéra. » Elles rirent, nerveusement d'abord, puis plus librement, sous les applaudissements sporadiques de la foule qui reprenait son souffle. Ce fut le début ou la fin, selon les jours où Léna y repensait. Les jours suivants, Madrid devint leur toile. Mélina, censée enchaîner les rendez-vous avec des designers locaux, se surprit à délaisser les salons feutrés pour les ruelles pavées où Léna répétait. Elles se rencontraient au café de Oriente, sous les platanes jaunissants, où le soleil automnal filtrait comme un filtre Instagram vintage. Léna parlait de sa ville enfance à Bilbao, bercée par les vagues du golfe de Gascogne, la découverte de son violon à 12 ans, et cette orientation sexuelle qu'elle avait assumée tardivement, après un amour raté avec un marin trop salé. « J'ai toujours su que les hommes étaient des symphonies inachevées pour moi », confia-t-elle un après-midi, en rougissant sous le regard perçant de Mélina. Mélina, plus réservée, laissait percer des bribes de son armure. Fille d'un vigneron provençal et d'une professeure de littérature, elle avait gravi les échelons à Paris en sacrifiant des amours éphémères. Les affaires, c'est comme l'amour, il faut savoir qu'en trancher. Mais avec Léna, elle se surprenait à prolonger les silences,
à effleurer une main sous la table, à imaginer un futur au-delà des contrats signés à l'aube. Leur promenade les menait au Retiro, où les feuilles mortes crissaient sous leurs pas, et au Prado, où elles s'attardaient devant les nus de Goya, se frôlant du regard comme des amantes interdites. La romance s'épanouit en un feu lent, typiquement méditerranéen, un baiser volé sous un porche lors d'une averse soudaine, les lèvres de Mélina goûtant au sel des larmes de Léna, non de tristesse, mais de joie brute. « Tu me fais peur, tu sais, murmura Léna contre sa peau. Parce que tu es trop parfaite, trop forte. Mélina rit, un son rauque et authentique. Parfaite ? Attends de me voir négocier avec un fournisseur italien. Elles passèrent des nuits dans la chambre d'hôtel de Mélina, au cœur de Chuca, le quartier gai de Madrid, où les murs ocre absorbaient leurs murmures. Léna jouait du violon nu, corps arqué comme un pont basque, tandis que Mélina, d'ordinaire si contrôlée, se laissait emporter dans une danse désordonnée, leur corps entrelacés comme les racines d'un olivier centenaire. Pourtant, l'ombre planait. Mélina avait un secret, un ex-partenaire d'affaires, une femme nommée Sofia, qui avait été bien plus qu'une associée. Sofia, une avocate madrilène aux ambitions voraces, avait trahi Mélina lors d'un deal à Barcelone, vol de brevets, rumeurs diffamatoires, un cœur brisé en bonus. C'était il y a 3 ans, avoua Mélina un soir, allongée sur les draps froissés. Elle m'a appris que l'amour en affaires est une arme à double tranchant. Léna, levée contre elle, posa une main sur son ventre. Et moi, je ne suis pas une affaire. Leur tendresse était un baume, mais le destin, ce farceur ibérique, avait d'autres plans. Le festival approchait de son apogée, la nuit des Lumières, où des milliers de lanternes illuminaient la Gran Via, transformant Madrid en un tableau vivant de Vermeer sous amphétamine. Léna avait été sélectionnée pour un solo, une pièce originale inspirée de leur rencontre, intitulée Écho des cordes brisées. Mélina, fière, avait insisté pour sponsoriser l'événement via sa marque, un geste discret qui liait art et commerce sans les souiller. Mais Sofia réapparut, comme un spectre sorti d'un film de Buñuel. Elle contacta Mélina par un message laconique, « On doit parler. Ton petit caprice basque va te coûter cher. » Sofia avait flairé l'opportunité, en fouillant dans les contrats du festival, elle avait découvert une faille légale que Mélina, distraite par l'amour, avait négligée. Une clause obscure permettait à un concurrent de Mélina, un géant textile anonyme, de racheter les droits de sponsoring, effaçant les efforts de l'année. Pire, Sofia menaçait de révéler une liaison passée avec une employée, un scandale qui pourrait ruiner la réputation écoféministe de Mélina. Le conflit éclata lors d'une répétition. Léna, sur scène, sentit le regard de Sofia dans la foule, un regard venimeux, chargé de jalousie refoulée. Elle est dangereuse, prévint Léna plus tard, dans les bras de Mélina. Ne la laisse pas nous détruire. Mais Mélina, alpha jusqu'à l'os, décida de confronter Sofia seule, dans un bar caché du Malazana, où les néons clignotaient comme des avertissements. « Qu'est-ce que tu veux, vraiment » demanda-t-elle, sa voix un fil tendu. Sofia sourit, un sourire de l'âme. « Toi. Et si ce n'est pas possible, alors ta chute. Cette petite violoniste ? Elle n'est qu'un pion dans ton jeu d'échecs sentimental. » La trahison frappa comme un coup de poignard, pas physique, mais émotionnel. Sofia avait falsifié des documents, impliquant Mélina dans une fraude mineure pour le sponsoring. Les rumeurs se répandirent comme une traînée de poudre sur les réseaux du festival, la française corrompt l'art espagnol. Léna, ignorant les détails, vit Mélina s'éloigner, les appels non rendus, les nuits solitaires dans son appartement exigu de Lavapiés. « Pourquoi tu me fuis » supplia-t-elle lors d'une confrontation sous la pluie, dans une ruelle étroite près du Palacio Real. Mélina, trempée, les yeux rougis, murmura, « Parce que je t'aime trop pour te laisser couler avec moi. » Le cœur de Léna se brisa là, sous les gouttes qui martelaient le pavé comme des accusations. Elle courut, violon en bandoulière, vers le fleuve Manzanar, où les saules pleuraient en silence. Comment avait-elle pu croire en cette idylle ? Une Parisienne conquérante, une Basque errante, c'était une recette pour le désastre, un roman de Zola transplanté en Andalousie. Pourtant, au fond d'elle, une braise persistait, l'odeur de Mélina, mélange de lavande provençale et de cuir neuf, le son de son rire, rare et précieux comme un millésime rare. La nuit des Lumières arriva, cataclysme inévitable. La Gran Via,
submergée de lanternes flottantes et de danseurs masqués, vibrait d'une énergie fiévreuse. Léna monta sur scène, le visage pâle sous le maquillage, ses doigts crispés sur l'archet. La foule, immense, ignorait le drame personnel qui se nouait en coulisses. Sophia était là, aux premières loges, un verre à la main, son sourire triomphant comme une victoire de Franco revisitée. Mélina, reléguée dans l'ombre par les organisateurs qui, sous pression, avaient annulé son sponsoring, observait depuis une entrée latérale, le cœur en lambeaux. La musique commença, une lamentation lente, inspirée des complaintes de Lorca, gonflée par le violon de Léna qui pleurait pour elle deux. Les notes montaient, tourbillonnant avec les lumières, capturant l'âme de Madrid passionnée, blessée, résiliente. Mais au milieu du crescendo, Sophia s'avança, micro en main, prête à divulguer le scandale publiquement. Mesdames et messieurs, avant que cette petite histoire se termine, permettez-moi de vous révéler la vérité sur notre sponsor parisien. C'est alors que le hook se referma, vicieux et salvateur. Mélina surgit des ténèbres, escaladant la scène d'un bond athlétique, son tailleur déchiré au genou. Elle arracha le micro des mains de Sophia, non avec violence, mais avec une fermeté qui figea l'assemblée. Assez, tonna-t-elle, sa voix amplifiée résonnant comme un décret royal. Sophia, ton venin a empoisonné assez de vies. Mais pas celle-ci. Tour à tour, elle s'adressa à la foule, puis à Léna, immobile, l'archet suspendu. Cette femme, cet artiste, m'a rappelé ce que Paris m'avait volé, l'humanité derrière les chiffres. Et si je dois tout perdre pour la protéger, qu'il en soit ainsi. La révélation coula comme un vin renversé, Mélina avoua tout la faille contractuelle, la trahison de Sophia, mais aussi son amour, nu et sans phare. Léna, tu n'es pas un pion. Tu es ma symphonie. Les larmes de Léna coulèrent, mêlées à la pluie qui s'était mise à tomber, transformant la scène en un tableau vivant, surréaliste. La foule, d'abord stupéfaite, applaudit non pour le scandale, mais pour la vérité brute, cette catharsis ibérique qui guérit les plaies. Sophia, défaite, s'effondra en sanglots, son masque d'alpha fissuré. Elle fut escortée par la sécurité, mais Mélina, dans un geste de grâce inattendue, lui murmura « Trouve-toi, Sophia. » Avant qu'il ne soit trop tard. C'était la touche humaniste, ce pardon qui élève au-dessus de la vengeance, comme dans les contes de Perrault revisités par une plume féministe. La nuit se poursuivit en extase. Léna reprit son violon, et ensemble, elles improvisèrent Mélina chantant d'une voix rauque une ballade provençale, leur corps se frôlant sous les projecteurs. La pluie cessa, laissant place à un arc-en-ciel fugace au-dessus de la Sierra. Madrid, témoin indifférent, reprit son pouls, mais pour elle, le monde s'était réécrit. Les jours qui suivirent la nuit des Lumières furent un tourbillon de papiers administratifs et de regards complices volés dans les couloirs du festival. Mélina, redevenue la businesswoman implacable, négocia avec les organisateurs pour restaurer son sponsoring non par orgueil, mais pour honorer l'art de Léna. C'est une question de principe, expliqua-t-elle à son avocat parisien par visioconférence, tout en caressant distraitement la main de Léna posée sur sa cuisse. Elle s'était installée dans un petit appartement loué à Urgo, quartier bohème aux murs couverts de graffitis poétiques, où l'air embaumait le jasmin et les tapas grillés. Léna, libérée du poids de l'incertitude, fleurissait. À 28 ans, elle avait toujours été cette fleur sauvage, aux pétales délicats mais aux racines tenaces, ancrée dans le sol rocailleux du Pays basque. La rencontre avec Mélina l'avait éveillée à une sensualité qu'elle n'avait osé qu'effleurer auparavant des nuits où leurs corps s'entremêlaient comme des vignes provençales, lentes et enivrantes. « Tu me fais sentir vivante », confiait-elle, tracéant du bout des doigts les cicatrices invisibles sur l'âme de Mélina. Pourtant, sous cette idylle, des fissures apparaissaient. Le scandale avait attiré les médias, elle pétiterait amour et trahison au cœur du festival, avec une photo floue d'elles deux sous la pluie, immortalisant ce baiser impromptu qui avait scellé leur destin. Mélina, habituée au feu des projecteurs professionnels, se crispa. « Je ne veux pas que notre histoire devienne un produit, grogna-t-elle un matin, en lisant les commentaires en ligne. Léna, plus philosophe, haussa les épaules. L'art est fait pour être vu, mon amour. Et notre amour. C'est de l'art pur. Elles rirent, mais le doute s'insinuait. Sophia avait fui Madrid pour Barcelone, laissant derrière elle un sillage de regrets. Un soir, elle envoya un mail à Mélina, non une menace,
mais une confession, tu avais raison. J'ai tout perdu parce que j'ai tout voulu contrôler. Pardonne-moi, si tu peux. Mélina, après une longue hésitation, répondit par un simple « va », et sois heureuse. C'était sa façon à elle de clore les chapitres, avec une élégance française qui masquait la douleur. Mais le vrai conflit naquit de l'intérieur. Léna reçut une offre irrésistible, un contrat pour tourner en Europe avec un orchestre itinérant, basé à Paris. C'est mon rêve, avoua-t-elle, les yeux brillants, lors d'un dîner aux chandelles au Bottin, le plus ancien restaurant du monde. Mélina, fourchette suspendue, sentit un froid l'envahir. Paris sa ville, son domaine, où les affaires la dévoraient vivante. Et nous, demanda-t-elle doucement. Serons-nous plus qu'un interlude automnal? Léna posa sa main sur la sienne. Nous serons tout. Mais j'ai besoin de voler, Mélina. Pas pour m'éloigner, pour grandir avec toi. La tension monta comme une marée atlantique. Mélina, alpha par nature, luttait contre son instinct possessif. Elle avait protégé Léna comme un trésor contre les ex-jaloux, contre les tempêtes médiatiques, mais comment protéger un amour qui aspirait à l'infini? Elles se disputèrent pour la première fois dans les jardins du Campo del Moro, sous un ciel étoilé qui moquait leur petitesse. Tu me vois comme une cage dorée, lança Mélina, voix brisée. Léna, larmes aux yeux, secoua la tête. Non, comme un porc. Mais les voiles doivent se déployer. Elles se réconcilièrent dans l'herbe humide, leur corps un langage de pardon, mais la graine du doute était plantée. Le festival touchait à sa fin, et avec lui, une série d'événements annexes, ateliers de danse flamenco, où Léna apprit à Mélina les pas passionnés de la sevillana, leurs hanches se frôlant dans un rythme hypnotique, dégustation de vin de Ribera del Duero, où Mélina raconta ses racines provençales, ses vignes qui avaient vu naître sa détermination. Mon père disait que le bon vin, comme l'amour, se bonifie avec le temps, murmura-t-elle, en versant un verre rubis. Léna sourit. Alors, nous serons un grand cru. Pourtant, l'ombre de la trahison revint hanter. Un journaliste, flairant le scoop, contacta Léna, dites-nous la vérité sur Sofia. Était-ce une rivale amoureuse? Léna, loyale, refusa, mais les ragots enflèrent. Mélina, paranoïaque, accusa Léna de complicité involontaire. Tu parles trop à ces vautours, explosa-t-elle lors d'une répétition. Léna, blessée, répliqua, et toi, tu protèges trop. Laisse-moi respirer. Elles s'éloignèrent, dormant dans des lits froids, Madrid soudain hostile avec ses vents frisquets d'automne. Le point de rupture survint lors d'une soirée gala au Teatro Real. Léna, en robe émeraude qui soulignait sa silhouette gracile, joua un duo avec une violoncelliste invitée. Mélina, au balcon, observait, jalouse non de la musique, mais de cette liberté que Léna incarnait. À l'entracte, elle la trouva en coulisses, riant avec l'autre artiste. C'est ça, ton futur, siffla-t-elle. Léna pâlit. C'est de la jalousie, Mélina. Et ça nous tue. Elles se séparèrent dans la nuit, Léna marchant seule vers le métro, le cœur en miettes. Mais l'amour, se rebelle, refuse les fins faciles. Le lendemain, Mélina apparut à l'appartement de Léna, valise à la main. Je rentre à Paris. Mais pas sans toi. Elle tendit un billet d'avion. Viens. Pas pour moi, pour nous. Je lâche prise. Léna, hésitante, toucha son visage. Et si on rate? Mélina sourit, vulnérable. Alors on recommencera. Comme un bon scénario français. Elles partirent ensemble, laissant Madrid derrière, mais emportant son âme dans leur bagage. Le vol survola les Pyrénées, symbole de leur union franco-espagnole, et à Orly, Paris les accueillit avec sa brune familière. Mélina installa Léna dans son loft haussmannien, près du canal Saint-Martin, où les péniches glissaient comme des promesses. Les mois suivants furent un apprentissage, Léna intégra l'orchestre, ses notes basques infusant les salles de concert, Mélina, adoucie, délégua des responsabilités, trouvant du temps pour des escapades à la campagne, où elle cueillait des lavandes sous un soleil provençal. Pourtant, le passé n'était pas mort. Sofia réapparut, repentante, lors d'un salon de mode à Paris. « Je veux me racheter, dit-elle, voix tremblante. » Mélina, avec Léna à ses côtés,
l'invita à dîner non pour juger, mais pour guérir. L'amour nous a brisé toutes, admit Sofia. Mais il nous reconstruit. Ce fut un moment humaniste, où le pardon devint un pont vers l'avenir. Leur relation s'approfondit, tissée de routines tendres, petit déjeuner au pain frais et confiture de figues, promenade le long de la Seine où Léna jouait pour les touristes, Mélina écoutant, protectrice. « Tu es ma vie », murmurait-elle, en l'enlaçant sous les ponts. Léna, épanouie, répondait, « Et toi, mon festival éternel ?» Paris, 6 mois après Madrid, s'était mué en cocon pour elle. Le loft de Mélina, avec ses baies vitrées donnant sur les toits incés, résonnait des rires de Léna et des accords de son violon. À 28 ans et demi, Léna avait troqué les rues pavées de Bilbao pour les boulevards haussmanniens, enseignant le violon à des enfants du quartier tout en répétant pour une tournée européenne. Ses cheveux châtains, désormais coupés en un bob asymétrique, encadraient un visage plus assuré, marqué par cette cicatrice discrète sur la joue, souvenir d'une chute enfantine, ou peut-être d'une vie antérieure plus rude. Elle s'était épanouie dans cette ville lumière, apprenant le français avec l'accent chantant de l'Est, et découvrant les joies des bistrots lesbiens de Le Marais, où les couples comme elle n'étaient plus des anomalies, mais des normalités exquises. Mélina, à 36 ans, avait ralenti son empire. Sa marque, Vigne d'ombre, prospérait grâce à des collections inspirées de l'art basque, motifs floraux entrelacés avec des lignes épurées françaises. Ses cheveux noirs, toujours courts, grisonnaient aux tempes, un badge d'honneur pour les batailles gagnées. Mais sous cette façade alpha, elle avait appris la vulnérabilité, des thérapies de couple discrètes, où elle avouait ses peurs d'abandon, héritées d'une mère partie trop tôt. « Tu m'as sauvée à Madrid », confiait-elle à Léna lors de dîners aux chandelles. « Maintenant, c'est toi qui me sauves de moi-même. » Leur quotidien était un roman vivant, matin paresseux où Léna cuisinait des pain-que-sauce canchois et poivrons sur pain grillé, tandis que Mélina lisait Le deuxième sexe de Beauvoir à voix haute, leurs pieds entremêlés sous la table. Les week-ends les menaient à Versailles, où elles erraient dans les bosquets, évoquant Marie-Antoinette comme une icône queer avant l'heure. L'amour physique, intense et exploratoire, les liait comme un serment païen, nuit où Léna, dominante pour une fois, guidait les mains de Mélina sur sa peau, inversant les rôles avec une tendresse féroce. Mais le destin, ce metteur en scène cruel, réintroduisit le drame. Une lettre arriva, pas un email moderne, mais une enveloppe scellée de cire, comme sortie d'un film de Rivette. Elle provenait d'un notaire de Bilbao, la grand-mère de Léna, Doña Elena, était mourante. « Viens, ma petite. Il reste des secrets à confier. » Léna, dévastée, pleura dans les bras de Mélina. « Je dois y aller. Seule. » Mélina, protectrice instinctive, insista, « Ensemble. Toujours. » Mais Léna refusa, craignant que le poids de son passé familial, un père absent, une mère trop pieuse pour accepter son orientation, n'empoisonne leur bulle parisienne. Bilbao l'accueillit avec sa brume atlantique, ses grues portuaires comme des doigts accusateurs. La maison familiale, perchée sur une colline verdoyante, exhalait l'odeur de la mer et du pain de maïs. Doña Elena, 82 ans, alitée dans sa chambre aux rideaux de dentelle, ressemblait à une madone fanée. « Ma chérie, murmura-t-elle d'une voix chevrotante, j'ai menti toute ma vie. Ton grand-père. Ce n'était pas l'amour. C'était la survie. » Elle révéla un journal intime, caché d'un ruban fané, des lettres d'amour à une femme, une danseuse de flamenco nommée Carmen, perdue dans la guerre civile. « J'ai choisi le devoir. Ne fais pas ma erreur, Léna. » M s'enchaîne. Ce legs émotionnel frappa Léna comme une vague. Elle passa des jours à veiller, lisant les pages jaunies, pleurant sur des photos sépia où Doña Elena, jeune et radieuse, embrassait Carmen sous les oliviers. À Paris, Mélina s'inquiétait, bombardant de messages, « Reviens-moi. Je t'attends. » Mais au retour, Léna changea. Elle devint distante, hantée par l'héritage de secrets familiaux. « Et si notre amour était aussi fragile ?» questionna-t-elle un soir, lors d'un dîner aux zinc du comptoir. Mélina, blessée, riposta, « Fragile ? J'ai tout risqué pour toi. » Le conflit s'enflamma lors d'une répétition à l'Opéra Bastille. Léna, distraite, rata une note cruciale, provoquant la colère du chef d'orchestre. Mélina, venue la soutenir en coulisses, surprit une conversation. Léna confiait à une collègue, « Parfois,
je me demande si Paris n'est pas une cage dorée. Bilbao m'appelle. Mélina, entendant cela, sentit la trahison la mordre au vif écho douloureux de Sofia, de ses propres doutes. Elle quitta la salle sans un mot, rentrant seule au loft, où elle noya sa peine dans un verre de Châteauneuf-du-Pape. La confrontation éclata à minuit, sous une pluie battante qui transformait les rues en miroirs brisés. Léna, trempée, força la porte. « Pourquoi tu pars sans lutter » hurla-t-elle. Mélina, yeux rougis, lâcha. « Parce que tu parles de fuite. » Bilbao, Paris, où est notre chez nous ? Les mots fusèrent comme des flèches, accusations de possessivité, de fuite émotionnelle. Léna avoua son tourment, la grand-mère m'a montré que l'amour caché ronge l'âme. Et si le nôtre devait un jour se cacher ? Mélina, brisée, murmura, jamais. Mais j'ai peur de te perdre à cause de mes ombres. Elles passèrent la nuit à parler, nues d'âme et de corps, sur le tapis perçant du salon. Léna lut les lettres de Doña Elena à voix haute, et Mélina pleura non de jalousie, mais d'empathie. « Ton héritage est le mien maintenant, dit-elle. Allons à Bilbao. Ensemble. » Pour clore ce chapitre. C'était un acte de foi, Mélina abdiquant son contrôle pour embrasser le passé de Léna. Le voyage fut cathartique. À Bilbao, sous un ciel gris perle, elles visitèrent la tombe de Carmen, fleurie de coquelicots sauvages. Doña Elena, dans un sursaut de lucidité, les bénit d'une main tremblante, « Vous êtes mon rachat. » Léna joua une élégie au cimetière, le violon pleurant pour les amours volés du passé. Mélina, à genoux dans la boue, serra sa main, « Je te protège, mais je te laisse voler. » De retour à Paris, leur lien se raffermit, imprégné de cette profondeur humaniste. Léna composa une pièce pour Doña Elena, jouée lors d'un concert intime au Café de Flore, où Sartre et Beauvoir avaient jadis conspiré. Mélina, dans le public, sentit les larmes couler pas de tristesse, mais de gratitude pour cette femme qui l'avait rendue entière. Pourtant, un nouveau nuage s'annonçait, la tournée européenne de Léna, qui l'emmènerait loin pendant des mois. « Promets-moi que tu attendras, supplia-t-elle. Mélina sourit, sereine. « Je ne protège plus. J'accompagne. » Leur baiser, sous les néons du Marais, c'est là cette évolution d'alpha possessive à partenaire égal. L'automne suivant trouva Léna sur les routes, son violon comme un talisman contre la solitude des aéroports et des hôtels anonymes. La tournée, un tourbillon de Salzbourg à Venise, de Prague à Lisbonne, était son baptême du feu, des salles combles où ses mélodies basco-françaises captivaient, des critiques élogieuses dans le monde la couronnant l'héritière queer de Sarrazate. À 29 ans, elle avait mûri, son corps svelte marqué par les voyages, une assurance nouvelle dans sa démarche, un éclat dans ses yeux verts qui trahissaient les nuits Skype avec Mélina, où elle se chuchotait des promesses lascives à travers les écrans. Mélina, restée à Paris, gérait Vigne d'Ombre avec une efficacité renouvelée, mais chaque soir, le loft lui semblait vide. À 36 ans, elle avait initié un podcast sur l'empowerment féminin en affaires, invitant des voix comme celle de Sophia Repentie, désormais consultante en éthique corporate. Le pardon n'est pas l'oubli, expliquait Mélina lors d'un épisode, c'est la liberté. Ses cheveux grisonnaient plus, mais elle les assumait, comme les rides d'expression autour de ses yeux bleus, témoins de joie et de peine partagées. Leur correspondance était un roman épistolaire moderne, lettres manuscrites glissées dans les valises, vidéo où Léna dansait nue dans une chambre d'hôtel à Florence, Mélina répondant par des selfies suggestifs depuis son bureau vitré. « Tu me manques comme le vin manque à la vigne », écrivait Mélina. Léna répliquait « Reviens-moi entière, ma protectrice ». Mais sous cette romance, un conflit couvait non entre elles, mais avec le monde. À mi-tournée, à Barcelone, ironie du sort, ville de l'exil de Sofia, Léna fut approchée par un impresario véreux. Une collaboration exclusive, mademoiselle. Mais laissez votre partenaire en dehors. Les insinuations homophobes, voilées sous des sourires professionnels, ravivèrent les fantômes de Bilbao. Léna refusa, mais le doute s'insinua. Leur amour public, si libérateur à Paris, résistait-il au vent contraire de l'Europe conservatrice ? Elle appela Mélina en pleurs depuis la Sagrada Familia, dont les tours gothiques semblaient percer les cieux en accusation. « Il nous voit comme une anomalie, sanglota-t-elle. Mélina, voix ferme à travers les ondes, répondit,
alors soyons la révolution. Je prends le premier vol. 24 heures plus tard, elle atterrit, tailleur froissé, et les trouva dans un café du Born, où les palmiers frémissaient sous le Mistral catalan. Leur étreinte fut un ouragan, lèvres affamées, mains exploratrices sous la table, un rappel charnel que leur désir transcendait les jugements. Mais le vrai Cao surgit lors du concert final à Madrid, retour aux sources, un an jour pour jour après leur rencontre. La Plaza Mayor, parée pour une édition spéciale du festival d'automne, bruissait d'anticipation. Léna, en scène, vêtue d'une robe noire fluide brodée de motifs basques, attaqua sa pièce phare, écho des cordes brisées, désormais enrichie d'une partie pour voix, que Mélina avait promise de chanter. La foule, un mélange de touristes et de locaux, incluait Sofia, invitée comme un geste de rédemption collective. Au milieu du morceau, un incident, un groupe de manifestants conservateurs, opposés au wokisme culturel, tenta d'interrompre le show avec des pancartes haineuses. L'art n'est pas pour les déviants, hurlèrent-ils, avançant vers la scène. La sécurité intervint, mais le chaos s'installa. Bousculade, cris, un violon menacé. Léna, figée, vit sa vie défiler, les secrets de Doña Elena, les nuits parisiennes, l'amour de Mélina. C'est Mélina qui agit, escaladant la scène une fois de plus, micro en main. Mais cette fois, pas seule, Sofia la rejoignit, formant un bouclier humain. Assez de haine, tonna Mélina, sa voix un mélange de fureur provençale et de défi espagnol. Cet amour, cette musique, c'est l'essence de ce festival de l'Espagne, de la France, de nous toutes. Sofia, larmes aux yeux, ajouta, j'ai appris à mes dépens que l'amour n'a pas de genre. Laissez-les briller. La foule, touchée par cette alliance improbable, chanta en chœur une rumba solidaire, repoussant les intrus dans l'indifférence. Léna reprit l'archet, et avec Mélina chantant à ses côtés, sa voix rauque harmonisant avec les cordes, elles achevèrent la pièce dans une apothéose émotionnelle. Les applaudissements tonnèrent, pluie de roses et de cœurs sur les réseaux. Dans les coulisses, épuisées, elles s'embrassèrent, Sofia s'éloignant discrètement avec un sourire bienveillant. Le dénouement fut humaniste, tissé de fils résilients. De retour à Paris, Léna et Mélina adoptèrent un chat errant du Marais, prénommé Madrid, symbole de leur odyssée. Léna lança un atelier pour jeunes artistes queer, tandis que Mélina intégra des thèmes LGBT dans ses collections, transformant l'affaire en vecteur de changement. Sofia devint une amie, co-organisant un événement annuel liant Bilbao et Paris. Un soir d'hiver, sous la neige rare de la capitale, elles se marièrent civilement, une cérémonie intime au Louvre, devant la Joconde, qui souriait de connivence. Tu m'as marqué au festival, murmura Léna, bague au doigt. Mélina, yeux humides, répondit, et maintenant, je te protège comme ma vie. Pour toujours. Leur histoire, comme un bon roman français, ne se termine pas en point final, mais en point suspendu, promesse d'aventure, de passion, d'un amour qui, forgé dans le feu de Madrid, illumine les automnes à venir.